Hari ini saya mencoba memakai pisau mesin rumput mata 6. Buat kamu yang belum berani pakai pisau mesin rumput biasa, produk ini sangat rekomendasi buat kamu. 6 bilah mata pisaunya sangat fleksibel karena kalau terkena batu tidak terlalu kuat batu melayang. Ketika terkena batu mata pisaunya akan tertarik ke dalam. Tapi harus diingat harus selalu berhati-hati menggunakannya, jangan sembarangan. Kalau yang sudah ahli potong rumput mungkin pisau ini kurang memuaskan.